Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, na iotioti ni kena aua ena yakavi vinaka edaidai. Na vakatetama tu na Boeing 747-400. Na vakadromu siga Airways ena yakavi vinaka nikua. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Au Mika Qalo, bula. Good morning. E, qo de me sika kaya. O, bula tale ni sa na 14 e Viti, vanua ni vinaka na vuku ni qaravi tavi, meu sa bula re. Mai, bula re. Sa dede tubuna ni qai laurai. Sa bula kena ra mistake kemuni, o ira na lewe ni, era sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu na macawa sa oti. Au vakavinavinaka vakalevu ni vei mistake. Vinaka vakalevu ni vei mistake tiko, dua na ka na noqu mistake kemuni. Tukuna ira, waste time sara mai. Oe, o nei. Veiqaravi mai na vanua o Australia, io, mai Nina. Dina sara. Tina i Nina kei Nina, vei ga sema sara tu mai Wainimala. Right. Mai Naitasiri, na kena koro vakaturaga, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada. Donu vinaka. Ni veitokoni voli mai na Viti FM. Dua na ka na veisau levu na nomu tiko na macawa sa oti. Right. Kei na nomu sa basika mai nikua, e? Io. Na cava? Tubu totolo sara na ulumu. Na maniwa. Ni bula. Na maniwa. Maniwa cava? Na Granite Zone. Sa toso tiko na gauna, na vuku ni veiyabaki, ni tubu na ulu i taciqu. Ulu bulabula sara. O, turaga tau, noqu turaga tau vu, ni tubu totolo tiko na uluna. E, vaka tale ga kina o kemuni. E qai dakoba vinaka tu ga na dela na mudre, mudre mai na sova. Vakadua, vakadua. Caliva. Caliva. E loma i pori. Loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakatokai o ni sema tiko kemuni voli mai kina. Ena yakavi vinaka nikua keitou sa baci vakabula tale tani ena yakavi vinaka edai. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni suka tu na cakacaka. Jam tu na gaunisala. Na vakabula tale tu ga ni vei Isikeli Copeland. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Ei, loloma bibi tu mai vei iko o John Kumar. Drau sota mai vei? Keirau sota tu mai ba. Oi, vinaka, vinaka, my sister. Where is my sister? Right. Tukuna o koya, au na noqu gole mai, I come all the way from the Mbarara Valley. Not to watch the drua, I just want to come and meet my sister. Oh, sorry, sister is not going around. Sister is absent, eh? Au tukuna vua, I'll try my very best to change next week for your sister to come to Lautoka and meet your sister there. Na qito na macawa qo, e? Oti kei na matatimi ni Reds. You will end up on the cross. Mama tu vei Usa Koroirau. Right. Dina sara. From the UN Women from Nausori. Right. Bula na weka vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai kina liga ni veiqaravi ven, dua na turaga tau. Mai. Veiqaravi tu na Suva, Nausori, Korovou. Io. Dau veiqaravi voli kina na ven, vakavinavinaka vinaka vakalevu sa tukuna o koya. Io. Keirau veisoli naba, tukuna o koya, au na qai qiri yani. Bogi. Ni bera ni o qiri mai. Io. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni turaga tau, io, ena yakavi vinaka nikua. Nanuma de drau na qai veiqiriti na bogi levu tutu. Bogi levu me jijiko. Vei TJ, bula vinaka, dua ga na minibus damudamu e cici tiko i Suva, Nausori. A veisau nikua. Sa veisau. Sa mai nikua, au raica ni dua tale sa draiva voli kina. Oh, right. Se macala ga e, Cegu beka o TJ. Cegu beka. Io, vakabula tiko yani, vinaka vakalevu sara. Dou sema tale tu ga mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. LT1230 Black Arrow Taxis, vei kemudou kece sara na kena draiva qo, vei ratou. Motoloa. Io, Motoloa. Vei ratou na base tu qori, na Rio Deri ra, ena yasa ni wavu ya, vakanuinui vinaka tu ena Vunimaqo. Ena yakavi vinaka nikua vei Dubs, ena yakavi edaidai. Ena vanua ni tiko no. Aha, au dredre vei kemudou tiko na turaga. Au raica tiko ni sa toso tiko na yabaki ni bula. Sa se tale ga na balabala. Io, e, sa voleka na mate. Oh, vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tei tu ga mata ni vale. A cava tu mai gaunisala? Ni duidui na roka, right, sa mai veiwake na dela ni nomuni daligamuni. Io, totoka, totoka na cakacaka ni liga, dau tu vei keimami na marama. Na senibua. Kemudrau, drau sini kila, kemudrau ni daramaka tiko qo na senibua mai Bua. Senibua ya, raica na dromodromo toka. Io, vakavinavinakataki na marama, gade toka mai, gole mai vanua ni cakacaka, na vuku ni kena mai volitaki nona senikau. Senibutu. Na senibutu e dua tani. I Devesi, na senibutu, kevaka me o daramaka o Elenoa, era na boica na sarasara. Era na vakilai. O iko sa na warau mo na totogitaki. Dua na ka na noqu vakavinavinaka vakalevu vei ira kece na veituraga, nomu turaga mataqali. Right. Makara Sekaseka. Io. Vinaka vakalevu turaga mai Dara. Ko dau cibitaki rau, e? O? Dau cibitaki rau toka o koya. Io, io, mataqali. Na mata e rau wasewase. Mai. Dua na mata. Io. Mata ni wai, e? Right. E vure. Mata vure. Right. E? Kena qali, e rau qali. Tovolea i Demesi, me kemudrau na wekaqu mai Vanua Levu qo, mo dau rokova na neimami veiwekani o keimami qo. Io. Io, rokovi. E, o keimami vata kei ira na neimami mataqali. Qo keimami na veiwekani voleka. Right. Io. Keimami na vei- E mositi kemuni, e mositi mataqali tiko qo na Navutu. Io. Mataqali makara. Makarasekaseka, rogoca mada na turaga kei na nona ivakamacala. Ni o ratou makarasekaseka, dua na ka na veiniu tu mai vei ratou me batini. Au vakavinavinaka vakalevu na baravi kei Nasau. Right, mai. On mai kina na dua na matasere na Sauma kei Nasau. Right. Noqu tagi mocia. Levu na senikau era cibitaki tu na noda vanua. Io. Na vakavinavinaka tale ga kina matatimi ni Viti ni sega ni biuta i ra na kena ivoce. Right. Ena vocetaka tu na rara levu. Donu vinaka. Oso. Oso drigi na rara mai Ba, namaka tiko na kena italanoa na qito levu qori. Ena dua na gauna lekaleka mai qo, ena vuku ni veitokoni vinaka ena iPunjas Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Tomani ka vakauasivi ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena veitokoni vinaka na iPunjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. E, rua na siga o yali tu, o bulabula vinaka o iko. Ia, da vakavinavinaka tiko na itaukei ni bula, right, da me vakavui ke. Da vakasausau. Mai. E? Da vakasausau vei koya ni sa bale. Sa qai duri tale. Sa bale, sa bale. Bale vakasamataka na duidui. So na gauna qo era gusu wai ni mada. Dina sara, dina sara. So era rawa, so era marau. Io. Dina na kena bula dui sotava. Right. So era kaloucani ra sega ni donumaka mai na iyau oqo. Donu vakavinaka. Vei keda na bula. Io. E lekaleka wale sara na bula. Right. Kena ibalebale na nomu veiwekani vata kei na nomu itokani, kei na nomu friend. Vaqaqacotaka ena gauna oqo. Donu vakavinaka. Baleta na bula e lekaleka. Me kakua ni sa mai yali na nomu itokani. Io. Mosi tiko. O guilty. Right. O mosi na yalomu. Io. E raica e so, era sega ni yacova mada na 40. Donu vakavinaka. So 50, so 70, so 80. Right. Io. So vinaka. Io. E vakatautaki na bula duidui kei na ituvatuva ni Tamada Vakalomalagi me baleti keda. E levu era guilty tu. Na gauna sara ga qo ni ra sega ni laki sarava na qito na macawa sa oti. Isa, lai. Na qito levu ni drua vei kemudrau na veiwekani. Era sega guilty, era regret. Io, era guilty tale tu ga. Oh, io. Ai, Mikaele. Io. Tou sega ni tiko na matavela. Ni tukuna mo koya na guilty ni sa sega ni kerea na soti. E so tale ga era sa guilty taka tu na nona sega ni sa. Io, io, ena, o, qito mo domobula. O, sivi, sivi, na rara. O. Guilty taka ga ko ratou tu i dela ni ka. Ni sa oso na grandstand. E oso na batini rara. E, au na mataka lailai ni siga, au sa message taka mai vei Atu, nona cakacaka tu, keitou se qai kele ga yani vaqo i tauni Ba. Dua na itokani keitou qirita koya, winitaka e dua na tikiti. Io. Tukuna o koya, au se laini tu qo vei Jax. Na noqu laini tu qo, e sa sold out vakadua tu na mataka lailai nikua na tikiti rara. Na ground. Ko 15 na dola. Sa vo tu ga qo na 40 na dola. Ko message taka mai vei Atu me kaci vakarava na retio vei ira era via sara qito. Me ra vakatotolo yani ena siga. Oso drini. Na veiqito taucoko se na veivanua kece qaravi kina na qito mai Lautoka i Suva e sega ni vaya. Na gauna e dola kina na matamata. Io. Qo na gauna e dola kina na matamata, karua ga ni ra sa dola mai dua na lala bulumakau levu na dua na bela. Ni kidavaki tu na rara vou. Rara vou. Sa qai sevu ni gauna me caka. Sevu ni gauna. Era sega ni via calata. Sega ni via calata. Qai na grandstand i kea iko sega ni dabe vakaveitalia. E tiko na nomu naba. Right. Mo na dabe kina, kevaka iko na dabe tiko ena dua na vanua gole ena dua na naba ya, o iko na yaga mo na curi. Sa tu o ratou na dau ni veiqaravi me ratou na coach iko ena nomu dabedabe. Right. Sega dabe ga nomu idabedabe. Dabe ga nomu idabedabe. Right. Me vaka na nomu tikiti. O, na qai sega wale ga ni oso na loma ni rara, na matini rara, na grandstand. E oso tale ga na veimaqo. O, vunimaqo, na vuniniu. Na vuni. Au raica tiko na itaba ena monalivaliva. Vakaciri loloma na sara qito na siga. E levu vei ira era sara qito tu ya, e se qai matai tale ga ni gauna me ra sarava kina na qito ni drua. Super Rugby. Super Rugby. Vakabibi o ira na lewe ni vanua mai Ba. Ira sega vakadua ni. Isa, dina sara. Me ra vakaweleweletaka na kalougata na chance, e? Io. Levu sara ga era marama. Era gole mai o Tuwai, o cei na cauravou ya, cauravou Iso Tuwai. Iso Tuwai. E gole sara ga ena nona bubu. O, isa. E, isa, biliga tiko yani na nona karatsa, na nona qiqi. Right. Me rawa ni gole rawa tiko yani kina. Me lai saravi koya wale ga ena siga ya. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni qito ra, ratou qito ra na noda cauravou. O ratou mai Toge, e 200 na tikiti e soli vei ratou na siga Lotulevu. Ratou a gade kina na timi ni Drua, soli vei ratou o rau na, o cei, o nomu karua. O, io, Nasova. Na nodratou tikiti e 200. Na basi, na keria, o, na mataka lailai sa kiu tu na gaunisala. Keitou sa cau ira na loma ni rara. Qai tukuni tale, ei, tu lai vaqara gaunisala tale i tauni. Na neitou gole tale i tauni ya. Sa tukuni mai, ke dou vinakata mo dou, dua nomudou spot, dou vakatotolo rawa mai. Right. Na spot ni lori. Io. Baleta sa kiu sara tu ga qo na loma, na vanua e muria na lori. Ko na vakabula tiko vei Taisova, mai qo na toki ni vale ni sitoa mai Ba. Right. Au vakabula vei Taisova kei na vuvale, dou sema voli mai kina qo na yaca o Joji Nasova. Right. Vakavinavinaka vakalevu sara vei Vilomena Nasova. Io. O ratou na lewe ni veiqaravi, tabacakacaka ni ovisa, dou bula vinaka, vakavinavinaka na vu ni veiqaravi. E sevu ni gauna tale ga me sini caka na cibi e loma ni rara. E caka vei? E caka tu na loma ni changing room. Sa dina? Sa dua na ka mosi. Baleta ni ratou sa complain tiko ratou na Abrabis. Baleta? Na katakata ni siga. Oi. Tukuna o ratou, sa koya na 1 minute ya, na 1 minute ni cici. Io. Sa rui balavu. Na vavuna na katakata na vakamalumalumutaki ratou. Qai, a se ca mataka lailai sa on tu vata news na veitalanoa. Io, vakacava ni da lako keda, ni da lako lai, io. E sega ni da matau vei keda, io, e sega ni da matamata. Qai ratou lai cici tu vana loma ni dra, kevaka ni sarava na Viti FM Facebook page. Io. Au biuta tiko mai kina na kena iyaloyalo, na changing room, na rara mai Ba, na ruku ni stadium ya. E caka kina na cibi. Qai sa oti na nodrau qito o Ba vata kei Development Roko, e namaka na kena italanoa na dua na gauna lekaleka mai qo. Era veitokoni vinaka ni Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Sa vinaka ni sa bula vinaka tale na keda ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Right. Yakavi batabata, veilaroi tu na draki, io, katakata tale ga. Dina sara. Era luva siqeleti na turaga, era luva siqeleti tale ga na gone. Sa. Da vakanunu. Namaka sara tu o koya me sa. Vinaka ni via bantona sereni. Ke sega ya, hai te kautaki. Vani ni vinaka tale na vani ni qaravi ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tiko yani vei ratou kece na timi taucoko sara ni Ba. Io. Eratou a qito ena siga Vakarauwai ni macawa sa oti. Eratou a qito vata kei na Development ni matatimi ni Drua. Qori. Kei na nodratou naba dua. Wow. Na taukei ni veimaqo levu duadua mai na Talacake. O cei? O Apiranitu. O, koya qo koya kele ka sa bau saini o ratou na timi ni Viti, saini tale tu ga o koya, eratou na nomu vei Jerry Tuwai. Jerry Tuwai. Koya se lekaleka kina, se lekaleka, se tu donu kina, e? Io. Qo sa lekaleka levulevu, e naba dua tu ni matatimi ni Ba. Qai gole tu mai na nodratou basi. Koya sa kacivi tu mai. Mo walu. Mo walu. Na vakabuki au. Gole yani keirau lululu. Ratou veidredre vaka na timi ni Ba. Ni sa taubale mai loma na timi, niu sa vosavosataki koya. Ni tamata tukana. O vaqo, ira ni tu, o tini vacava tu, iko vakalusi kakana tu mai na station ni ovisa mai Lami. Totoka sara na nona qito. O koya na ka ga au raica tiko na ka cakava tiko Ranitu Lomaidara, dou bula vinaka mai na Talacake. Koya saga tiko koya me cumuti ira na ka rogo levu, e. Vakataki vakatawa. Io, marata ni vuka na itaba. Gona me tu mai kina o Isau, me tarai sara qo vakatawa, qai tarai tiko ni full speed mai. Me saga qo koya me cumuti mataqali vakatawa. Vakabula tiko yani vei iratou kece sara lewe ni vuvale na Ranitu family mai na Talacake mai Ba. Qito ko kua. Koi. Dina mada ni ratou mai qaqa na timi ni. E vica na kai? 40 vakacaca lima. Io. Io, ratou vaka me ratou trial taki tiko, e? Na qito kece ni curtain raiser ya, vaka me trial taki tiko kina o ratou na Drua, io, va na qito tarava. Me va, right, vakidavi ratou e kina. Vakidavi, me ra. Sets, e dua na gaunisala vinaka tale ga vua na timi ni Ba, baleta na exposure, e? Io. Lai rai, laurai mai kea, era ni dua na gone, laurai mai kea, e? Ke dede, keirau qai sota kei Delasau. Io. Keirau se qito vata ga va na World Cup. Raica? Io. Koya na gauna qo, koya dodonu ni domo. Vakabula tiko yani vei mataqali Filimoni Delasau. Vinaka vakalevu sara na dau sema tale tu ga mai, dau marautaka tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu, kere tu mai kere ni bau nanumi tale tu ga na nona vuvale ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa oti na qito ya, o ratou sa curu i loma na vakalesilesi ni Brumbies. Io. Loma ni rara, a tukuni vei keitou me vakalelei na retio. Oh. Na music, e? Right. Keitou sa vakacava, qo me sa lai test-taki na temperature ena loma ni rara. Dua na misini levu vaka tu na ka ni tripod. Kau loma ni rara, qai ratou sa saga tiko na Brumbies na qito qo me toso va na veimama na 4. Oi, sega, na vaqara bula sara. Io, vaka me ratou sa leqataka tiko na Brumbies na katakata ni siga. Oi, kena ibalebale ratou sa sega ni rawata ni sa. O, kei ni qai rogo tu na lewe i Viti ni toso na qito ya. Na qai vakasamataka, o ratou tu vei ratou na desert, e? Io. Keitou koya na nomu wale ga tu qo. Baleta o Ba vata kei Lautoka, ni vakatautauvata kei na katakata, e katakata tiko vei rau o Ba. Raica. Sa dina. Io. Rauta me tou, right, me kamica tiko mai Ba. Io, ni sa koya ga ya, kila vinaka tiko turaga tai Baby Shark. Io. Qori vakaviti tu kina na qasigasi ni kalava. Viavia 10 se 15 na miniti na nodratou tu e loma ni rara, ena kena test-taki tu na. Right. Sega, au tukuna sa bau dua na itukutuku levu ya. Io. Ni ra gole mai na veiyasana ena noda vanua, me ra mai sarava na qito na veimama na 3, qai sa tukuna o ratou me toso na veimama na 4. Kena ibalebale qito ni Suva Rugby caka i Viti, me sa caka tiko mada ga mai Ba kerekere. Io, qo na dua na qito qo na macawa mai qo mai Lautoka macawa qo. Io. Lakolako na oti kece na sipi na. Ni curucuru. Qai sa tukuni vei iratou, na sega ni rawa kevaka sa na toso, ni caka tu na video call, se cava na Skype, io, vei iratou na Super Rugby. Io. Toso tiko na veitalanoa. Tukuna vei iratou, na sega ni rawa ni na toso, baleta sa schedule taki kece tu na ka kece na live. Io, right. Na sega ni rawa ni, kevaka na veisau qo, sa na sega ni rawa ni na live taki na qito. Io, vinaka ni sa vasigalevu oti. O cei? O iko. Bin, Bin, na ko ga na Bin ya. Ya, raica, cava? Ko na Bin ya. Cava? Kila? Kana vinaka. Ya. Kana vinaka, raica? Sa dua mada ga na ka levu ni tukuni vei keitou, me off na retio, me vakarogoci rawa mada na vakatulewa ya. Au mada ga sega ni sotava dua. Qai da qai raica na kaukauwa tiko vei ira na kaivalagi. Na veika kece ga qo era lewa tu ira. Io. O koya na 20 minutes, e? 20 minutes water break, na ka kece ya. Era lewa tu ga o ira na kaivalagi me favour-taki ira tiko ga na nodra draki ni bula. Io, baleta taqomaki ira tu na dauqito. Io. Me ratou qai vakasamataka mada o ratou na veiqedravu rau cakava na 12 donu na kaloko. Oba vata kei Drua. Io. Development. O, sega ni rawarawa. A? E? Ni ke da dau raica ni dra, ni na dra, e? Na dra e loma ni rara. Na dra, na dra na qavokavoka na nodra qito tiko. Io, da qai raici iratou na Brumbies ni ratou saga na tikina ya. Io, da qai da raica na ka kece era lewa tu ira. Io. Na tuvatuva, na lawa, kedatou na Viti. Kedatou qai davo ga yani vua na veika eso sa ra vei ira koto mai. Vinaka ni sa kuita rawa na matai ni veimama. O. So ena draki vaka ratou up mai. Io. Ratou up mai, e sa sega ga. Na D tale ga e tu vei ira na sarasara. Right. Na kaukauwa ni vakaraica tiko na matatimi ni Drua, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na dau ni sarasara. Dau ni veitokoni. O ratou na timi ni Drua, na kaukauwa e tiko loma ni ra, e tiko yani tuba vei ira na dau sarasara. O, na kaukauwa ni tia. Ni Tamada levu, vakapasentitaka mada na kaukauwa tiko i tuba. O, ti tamada lailai. Sa ko. Ena qai lesu kemuni tale mai. Tamada lailai Riki. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua kei Punjas. Win the champions giveaway with Punjas Flour. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Moniti nikua, ka 16 ni siga ni vula oqo o Maji, 2026. Da vakavinavinaka tale vakadua ena veitokoni vinaka ni Punjas, win the champions giveaway with Punjas Flour. Ni sa rau laini tu na timi e rua. Io. Oti mai na haka, se na cibi ni Drua, ko na ka ni Drua. Na ivoce. Io, na ivoce. Caka mai na loma ni rumu ni lai, rau sa qai laini tu. Sa qai curu i liu na matatimi ni Brumbies. Io. Au sa qai rogoca vakadua na mataqali cheer vei iratou na wekaqu mai Ba, cola vina vei kemuni kece sara mai Ba. Io. Sa ra sega ni bera ga na marama mai Ba. Wai, kere bukete, ICT Brumbies, kere bukete. Au sa vaqo, o, qo na mataqali sara qito vinaka qo. Kevaka me ratou dede vakalailai tale na Brumbies, warai, kaivalagi lora. Vakanuinui vinaka Teni, vakanuinui vinaka Teni vei ira kece sara na marama ni Ba, qai levu vei ira mai Ba, ra marama ra interview taki. Ra tukuna ira, keimami sa caka oti neimami shopping. Mataka lailai keimami sa gole sara mai qo, me keimami. Na rara mai Ba, au vakabauta ni o koya e bau, e kalasi. Kalasi. Kalasi sara ga na rara. Da sarava tu ga sa bau totoka dina. Na kena irairai sa bau kalasi sara ga, vakatautauvata kei na HFC stadium, na HFC, e ka levu na ground, e? Io. Koya mada ga na grandstand, e sa bau totoka. Ni da rai ni vaqo me da raica ni tawa kece vakadua me da mada me. Sa international level sara tu ga na rara e tiko mai vei. Na rara, me ba. Vuli na lewe ni vanua, na cava na vakabalavu ni 4R? 4R? Io. E va ga na ra. Ia. Right. Right. E mataqali taci ko tamada lewe. Au qai lai raica ga na yacana me volai tu vaqo. 4R Electrical Stadium. Right. And au dau kila tu ga na Govind Park, e? Io, na yacana vou sara ga ya, kau mada ga au taroga tiko na macawa sa oti vei ira na veisisivi ni soli tikiti. Reuse, recycle. Io. Io. Reuse, recycle, and redeem. Io, na redeem na card. Da vakavinavinaka tiko yani vei iratou na Ba Rugby Union. Io. Vata ga kina vei iratou na soqosoqo ni soka mai Ba ena vuku ni kena qaravi tiko na kena vakatorocaketaki tiko na rarama. Tukuna dua na marama ya. Era sega ni tadra me na vaya. Right. Vakavinavinakataka ga na Kalou. Oh, yeah. Ni na yaco e dua na gauna me na kau mai na sotasota ni Super Rugby Pacific ena loma ni nodra tauni levu. Kevaka yani o Ba, vuqa sara na luve i Ba era sa qito tiko ena timi ni vakarogorogo i Ba tiko, e? Vilimoni Delasau. Right. Ratou lewe vica ya, ratou tiko ya o Nasova, vata tale kina vei Tuwai. Levu sara, levu sara era rogo tu ena noda vanua, era gole mai Ba. Qai na timi tale ga ni Ba. Vei o nodratou cauravou mai Jalima. O cei? O, io, dua tale ya. cauravou mai Jelim, na vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua, sa vakarorogo i Ba tale tiko ga o koya mai Lomainasau. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira, da qai raica ni dua tani na mataqali sara qito e tu i Ba. Au raica ni keitou lesu mai na bogi ni siga, e sega ni levu e gole mai vaqo na Kings Road. E levu era gole mai vaqo na Queens. Kena ibalebale era gole mai na yasana o Ba, me kauta vaka i Lautoka, i Nadi. Right. E levu sara era gole mai kina. Siro mai Bukuya i Colo. Bukuya i Colo. Na nodra gole tu mai, mera mai vakadinadinataka sara ga e matadra. Na qai dua na ka, da vakavinavinaka vei iratou na timi, na totoka ni qito. Wa na, na. Rairai vinaka ni, au mada vei gauna kece. Mata ni lavo, vei gauna kece ni sara qito. Dou oti ga na neirau job vata kei Victoria, keirau entertain mai na MC. Au sa dau mai dabe tu i muri vaka mo vakacagicagi tu vakalevu. Io. Na siga ya, sega. Sara qito sara tu ga i mataqu. Sega tale ni qai via gole vana control room, meu lai sarasara vana TV. Au sarasara sara tu ga i mataqu, meu sarava na timi ni, baleta na Brumbies. O koya se bera ni lusi vakadua vana timi ni Drua, e? Io. I mean, na Drua se bera ni lusi vakadua vei Brumbies. Io. Ena qito na Super Rugby. Qai vakadrukai koya ena siga e dua na kai levu sara. Sa qai vo ga qo e rua na timi. Mai. Na matimi ga ni Highlanders o Blues me vakadruka na matimi. Right. Kena vo era sa cova ulu. Io, kevaka eratou na mai qito e Viti. Au vakabauta, kevaka mai qito mada ga vana 4R Stadium mai Ba, erau na vakacuva ulu. Io. Erau na vakacuva ulu, io. Mai. Na ibalebale ni 4R. Mai, ia, vuka vei keda vataroga tiko, e? Va na R. Io, va na R. Right. 4R Stadium qo, relationship, right, respect, right, responsibility, right, and reward. Raica sara ga kina na respect. Ia. Ko na respect ya, ko kele vaka vei iratou na Brumbies. Kere bukete. Abo totoka dina na kere macala ya. Io. Dina sara. Ia, vavinavinaka vakalevu. Relationship, respect, right, responsibility and reward. Donu vakavinaka. Qai da vakavinavinaka vei iratou na security. Ratou na kabani security, ratou veiqaravi tiko kina, kena iliuliu tiko dua na turaga ni Bau. Au na vakabula tiko yani vei turaga Tai. Ratou veivuke tale tu ga kina na mataivalu. Oh, Ratou veiqaravi oqo, ratou na mataivalu, ratou tiko mai na Black Rock mai Nadi. Io. Vakabula tiko yani vei tavale Kusi, vinaka vakalevu sara na sema mai. So na kena iwase kea, era gole mai, mera mai veivuke tale ga vei iratou na kabani security ya. Na tight ni security na siga ya sa bau va sara ga ya. Right. O ratou na liga ni lawa mai Ba, io, kevaka mo ni na rai tiko na Viti FM Facebook page, biu tiko mai kedratou itaba, marama ni ovisa, marama mataqali, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti na veiqaravi ena siga Vakarauwai ena macawa sa oti. Sa dokai bibi mai na vica. Keitou sa veisau kina na draki. Io. O sa tu i vei na gauna ya? Au raica na, au keitou, keirau MC tu. Se drau mada mo gole, keirau na tu eke, keirau na neitou itavi me keitou na hype-taka tu na, right, era sarasara. Vinaka ni tu na tavulini. O, na gauna ya, ni sa qito tu na timi ni Viti. E, na ka kece ni cakuta. Ke suasua se cava, sa bolea tu kina na suasua. Ua ni o bolea, o na suasua vinaka. Kena itinitini ya. Na gauna au sa lai cicivaka kina na veiseiseivei ni Punjas Chase the Cracker. Qai sa boko na noqu mic. Punjas Chase the Cracker. Qo me jigitaki mai levu, me ratou na veitau vata kei na bisikete. Na bisikete me na cici va na screen, o ratou le tolu me ratou na qai veitau vata kei na bisikete ko cici va na screen. Io. Na kaukaua ni noda sa, kaukaua ni cakacaka sa guilecava na yaya ni cakacaka. Uca, ka kece sa foitona na cakacaka. Io. Gauna sa tukuna yani kina vei au na neitou ini, e sa mo sa start-taka na veisisivi ya. Qai sa boko na mic. Qo sa boko tu. Sa qai vakataka na mic ni. Sa qai koto le ni dua. Turaga qo me masulaki. Sa lewa Victoria. Io, sa qai cicivaki tale yani e dua tale na mic. Me lai vakayagataki. Ena kaukaua ni noda sa solia tu na noda bula ni sa qaqa tu na matatimi ni Drua. Au raica na siga ya. E tau na uca. Se cila na siga, o Brumbies a sega ni rauta. Wa na na, vota. Sa sega sara ga ni ratou ulubale ya. A sega sara. E, baleta ni sa tau na uca. Io. E dua na ka qai raica vei ratou na timi ni Brumbies, o ratou na timi qase. O ratou cakacaka tu o ratou va na 80 na miniti. Me yacova na ika-80 na miniti, o ratou tabaka o ratou dua na score. Ko qai 27 kina, io, se 20 ka. Right. Kevaka e sega, e 27, o ratou 22 tiko. Na, keda tou na timi ni Viti, e, sega wale ga ni timi ni Drua, ka dau raica tiko vei keda. Na gauna sa dau wini tu, sa set tu ya, e. Ia, keda koya me da raici ira na timi ni valagi. Ni lomaleqa mai vale. Ni cava? Ni sa up tale tu mai na nodratou qito, e? Io. Kau sa lomaleqataka sara ga na cauravou qo, Kori Tula. Io. Koya e dua tani na nona vakarau ni qito, koya na kavetani, koya na ka ulubuku. Fullback. Fullback. Right. Sa bau sodi na kavetani. Koya na kavetani qori, qo na interview taki kina o koya, qai vaka me sa lako mai na nona vosavosa. O ia, qori e kataka. Ia sa mai cava na qito na macawa sa oti, na macawa qo, da na qai sota tale yani ena rara levu mai na Churchill Park e Lautoka. Reds. Reds. Wananavu. Sa veisureti tale tu yani vei kemuni kece sara na yaca ni ba na macawa sa oti. Me da lai sota tale yani ena siga Vakarauwai qo. Mai. Cuva ulu na matatimi ni Brumbies. Mai. Vei Reds. Right. Macawa rua sa oti. Io. Cuva ulu tale ga na matatimi ni Waratahs macawa sa oti. Right. Lako tu mai qori via mai saga tale tu ga na matatimi ni Reds tale ga, levu tale ga na former era dau qito tu ni Wallabies. Io, right. Era on tu mai kina qo. Tamana levu. Io. Tamana levu, nanuma na itutau. Io, cava? Qaqa tale ga sa tu mai. Io. Ke sa. Vakadua. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Right. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Sota yani ena rara levu ni Churchill Park e Lautoka ena macawa sara qo. Sa na mai cava na Dredre Ga Mo Cegu. Da mai tokoni vinaka ena Punjas Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Namaki keitou tale ena yakavi ni mataka, o au Mika Qalo. Ela Domoni. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.